Aku memang suka makaroni dari dulu. Nah, misalnya dulu almarhumah mamaku masak, stop ya pasti aku suka kasih makaroni terus. Boleh dikasih apa ya? Misoa, tapi di sini rana misoa. And it's just begun as she puts her hand in mine. Buenas, es la familia Walton, Tiang Jogja, neng Nicaragua. Selamat malam sayangku semua. Selamat malam ge Indonesia. Semoga kita semua selalu sehat yo. Jangan sampai sakit kayak aku sama Netanya. Ini kita sekarang baru sakit. Nah, ini karena di Bluefields kuwi to sayang, cuacanya ki cerah banget, cerah terus panas. Nah, aku ndak kuat jadine nganu yo, rambutnya aku ini yo lagian kan aku ini kan arep masak yo. Jadi aku nggak mau apa kalau ada rambut yang jatuh di makanan kuwi aku anti banget Tuh, ada yang jualan udang pasti cakaline. Soalnya anak wedok itu sering komplain nek misalnya ada rambut sedikit aja kayak rambut itu jatuh di makanan. Dan aku juga aku sama anak wedok tuh paling geli ya nek ada potongan rambut neng apa neng makanan itu yo. Nah jadi ini aku sama bukannya aku ya, memang aku sama anak wedok aku hampir sakit, anak wedok tuh udah sakit. Jadi awal mulane kuwi to iki aku arep nganu ya sayang, kita sambil ngobrol yo, kita sambil siap-siap ini yo. Aku sudah nyiapin nganu jus, kelihatan tuh sayang. Maaf ya sayang yo, rumahku kan tidak seperti rumah kalian. Nek rumah kalian kan gede bagus ya kan, kompornya aja kompor yang apa, kompor tanam itu toh. Wah, kalau di sini yo nggak ada ya sayang ya. Mungkin ada tapi kita agak ribet, mungkin nanti kita bisa ganti. Ini aku udah siapin 5 jeruk, kita mau bikin fresco lagi ya, fresco apa, jeruk baby yang hijau ya, biar nggak apa, biar seger lah, karena kan nggak enak badan. Nah, jadi awal mulanya tuh kemarin hari Jumat siang itu kan anak itu ke sekolah, tapi aku rasa kan mereka pulang pagi, jadi apa namanya, pulang pagi aku temani kucingku. Semi, what? Dia nggak mau keluar nih, belum aku kasih makan. Makanya tuh sosis, salchichon, sosis besar itu, terus mortadella, terus pokoknya dia tuh di sini makan enak-enak. Ini malah makannya lebih enak dari yang punya rumah. Padahal ini bukan kucingku ya, kucingnya nganu, kucingnya apa? Bapakku ibuku. Di situ. Duduk dulu, duduk. Sit down. Ya, duduk. Ya, duduk. Aku bikin video dulu ya. Nah, itu ulang tahun terus kalau di sini itu memang tidak mayoritas ulang tahun tuh kayak di Indonesia ya. Kan di sini kan tidak semua orang tuanya kan mampu. Kalian kan juga ngerti bagaimana Nicaragua kan, orang tua di Nicaragua, rumah-rumah di Nicaragua. Jadi kita itu tidak seperti di Indonesia. Jadi tolong dimaklumin nggih. Oh iya, sebelum kita lanjut, terima kasih ya sayang yo. Pokoknya support kalian itu sangat berarti buat kami, buat keluarga Walton di Nicaragua yang sudah like, subscribe, yang sudah ikuti kita ya. Di mana ya? Di sini apa di ujung sini? Pokoknya di channel Familia Walton, keluarga Walton, matur nuwun nggih. Pokoknya support kalian itu benar-benar yang kena banget ya di hati kami ya, karena kami ini satu-satunya orang Indonesia yang ada di pedalaman Bluefields, Nicaragua. Meskipun ada yang mungkin di kota lain, tapi mereka tidak mau mengenal kita. Ya, dikarenakan sesuatu hal dan sebagainya, yo wis ora apa-apa.
nggak masalah seperti itu. Nah, sampai mana tadi anak wedok ya, ulang tahun. Nah, kebetulan keluarga ini itu keluarganya biasa aja. Nah, yang dibawa ke sekolah itu hanya cupcake dan fresco. Fresco itu jus botol yang biasa kita beli di luaran tuh rasanya yang 1 liter, 2 liter, 3 liter. Ada rasa jeruk, ada Coca-Cola, ada Pepsi, kayak gitu. Bisanya semampunya itu hanya membawa itu. Nah, dibawa ke sekolah, lalu dibagikan kan satu-satu. Nah, kebetulan yang diberikan ke anak wedok itu cupcake-nya itu warnanya itu toppingnya buttercream ya. Aku nggak tahu ya, aku nggak begitu jago ya bikin kue ya. Yang jago bikin kue tinggalin komentar ya sayang di sini. Nanti aku diajarin ya sayang ya, kirim resepnya ya. Aku diajarin, aku mau sekali ya. Soalnya aku mau belajar orangnya. Nah, kue dapatnya yang ungu. Buttercreamnya itu dikasih warna ungu dan ungunya tuh benar-benar yang ungu gelap. Nah, pas turun dari lantai 2 kan, udah jam 12. Mami, tenggorokanku sakit loh. Kenapa gitu? What happened? Tadi aku makan cupcake ini, kue cupcake. Jadi masih setengah kuenya itu dibawa turun karena dia nggak berani buang, karena kan itu pemberian dari temennya yang ulang tahun itu kan. Nah, terus aku bilang, kenapa? Kayaknya karena cupcake ini ya Moy, soalnya kan warnanya seperti ini. Ya wes, taruh aja di kontainer, karena kan dia bisa bawa kontainer, bawa makanan, taruh aja di plastik kontainer, nanti kita kasih ke Rex. Rex itu anjing kita. Bener bukan anjing kita, anjing mama papaku. Jadi dari situ langsung suaranya hilang, ngomongnya begini, Mami, ya itu loh, tolong itu aku diambilkan air, aku nggak bisa ini, aku tuh tenggorokan aku sakit sekali. Ya kayak gitu. Jadi ini aku punish netanya nggak makan chips. Padahal chipsnya itu dia nggak pernah ganti chips. Jadi chips plain jagung, jadi nggak ada rasa. Itu cuma plain corn kayak gitu. Karena aku nggak pernah ganti-ganti chipsnya netanya itu nggak pernah. Dan itu dan dia sukanya palomita. Palomita itu butiran jagung yang kecil, yang kering banget tuh gitu digoreng. Nah, kayak gitu. Paling bumbunya cuma dikasih butter. I just added some butter and then that's all, nothing else, just like that. That's why I was confused. What happened with Netanya? Why Netanya losing her voice like that? So I'm gonna punish Netanya. Netanya cannot eat nothing, cannot eat chips, cannot eat sugar, cannot eat nothing. Only I give to her today as a snacks ya. I give it two kind of what do you call this, strawberry biscuit. Nah itu yo wes aku kasih kue. Nah sekarang aku bilang sama Netanya, Moy, you have to eat Indonesian soup for 2 days or 3 days, because well today she wants to eat taco, but I was telling her that you cannot eat taco because taco is too much oil, too much acidity. Jadi ora tak kasih, ya wis. Pokoknya dia harus sembuh dulu, dan nanti sebelum jemput anak wedok aku mau beli apa gue sayang, ini sampai aku belum cuci. Aku mau beli obat. Ini aku SMS sepupuku yang kerja di farmasi, tapi sampai sekarang sudah 15 menit berlalu tapi belum balas. Nggak apa-apa yo, videonya itu masaknya udah aku potong-potong ya, aku percepat, soalnya ini kayaknya aku ketularan Netanya ini aku. Jadi ini aku pakai tomat, pakai kentang, pakai wortel aja. Terus ini sosis yang biasa aku pakai di Bluefields Nicaragua, soalnya dia itu ayam ya maklum lah kita nggak makan babi ya.
Dan ditanya kalau sosis sapi juga dia nggak terlalu suka kayak gitu. Dan yang ini di bawah udah ribut, yang di bawahku ini udah ribut, ini kucingku. Sammy duduk, sit down. Nah kayak gitu. Jadi ini aku mau potong-potong sosisnya ya sayang ya. Sayang, kalian masak apa hari ini sayang? Aku tuh udah sering banget wanti-wanti apa yang orang Jawa bilang wanti-wanti, nasehatin. Aku tuh udah sering banget nasehatin anak wedok. Ini tadi aku, oh iya, lupa aku. Lah, taruh mana ini? Oke, taruh sini aja. Ini tadi juga aku belinya, malah aku lupa, nggak aku taruh kontainer. Sammy what? Aku kan cari kayak apa? Ikan tongkol, tuna loh, kayak ikan tongkol, ikan tuna. Ternyata tuh di sini adanya sepupunya, namanya kingfish kayak gini loh sayang. Nah ini aku mau coba. Ini aku kayak apa, kalau enak rasanya besok. Kalau enak besok kita beli lagi. Begitu. Nah, biar aku taruh sini dulu. Aku lanjutkan ini yuk. Kayak gitu, aku selalu wanti-wanti netanya. Do not take any food from your friend, because we don't know how they make it, and we don't know what did they what's the name, the ingredients of the food, we don't know. So, dan aku bilang sama wanitanya, jangan mau dikasih apapun temennya ya, jangan mau, apalagi itu makanan yang terbuka. Pokoknya intinya jangan mau dikasih makanan. Aku bilang gitu tuh kalau anak wedok kayak gitu ya. Di Indonesia aja yang aman ya, yang aman aja aku masih kita aja sebagai orang tua yang masih was-was ya, meskipun Indonesia makanannya lebih aman dari Nicaragua itu toh. Yo piye meneh, jenenge yo bocah, kandhane yo ngeyel tuh ya. Begitulah. Ini apa ya? Waduh, ini apa kucingku? Cemi apa? Kalau belum aku makan nggak mau keluar. Ya wes, Cemi. Apa? Oh, anjingku sampai kucingku. Nah ini aku sisain dua karena kayaknya aku juga nggak akan makan banyak. Nah ini tak kasih ke kucingku. Cemi, here, ribut aja tuh. Pokoknya di rumah sini tuh anjing sama kucing wes. Yo wes, kalian ojo kemana-mana ya sayang. Aku mau nyuci potku dulu ya. Ojo kemana-mana di sini terus ya. Di sini ikuti kita terus, Familia Walton, Tiang Jogja, Nicaragua. Nah itu tadi video ini kita kepotong ora apa-apa yo, jangan marah yo. Nah ini kita balik lagi, aku baru aja nyuci ini. Nah sekarang ini karena kontainerku plastik ini cuma ini yang bersih, ini aku sekarang mau bikin supnya dulu. Nah jadi di dalam supnya itu di dalam sup itu tadi aku biasanya pakai sweet pepper, paprika hijau itu aku pakai 3 siung bawang putih, aku iris besar karena kan anak wedok kan darahnya Nicaragua itu ini ya, jadi nggak begitu suka kalau strong. Terus tadi aku kasih bawang bombay sedikit aja, 1 iris aja. Nah ini sekarang apinya baru aku panasin. Nanti kalau udah agak mendidih, maaf ya kalau di sini kalau aku masak itu bukannya ini sayang, piye toh yo, panas banget ya sayang di Nicaragua.
Nah, nek masak di sini sayang, aku nggak pernah nunggu sampai mendidih. Di sini itu gas itu mahalnya minta ampun. Jadi aku tunggu agak mendidih aja ya. Habis itu kalau udah agak mendidih kita masukin. Jadi di dalam sup ala Indonesia ini aku cuma pakai tomat, potato ya, kentang, aku pakai sanaria, wortel, terus aku pakai salchicha, sosis ayam. Dan juga aku masih punya daun seledri, nanti aku mau kasih daun seledri. Udah cuma itu aja. Sebenarnya mau aku kasih ini ya, makaroni ya. Coba nanti aku tambahin makaroni, tapi nanti kayak apa rasanya. Aku mau beli makaroni di Sentral. Ya wes, sekarang ini kita masih nunggu. Sekarang aku mau bikin jus jeruk. Ini aku taruh sini dulu ya. Nah, aku mau bikin jus jeruk. Aku itu udah siapin. Aku udah siapin 5. Sayang, aku siapin 5 butir. Kok butir apa sayang? 5 buah jeruk ya. Tuh. Semua barang-barang di rumahku ini mini itu coba ini dari Indonesia. Oke, sekarang kita mau bikin jus jeruk dulu sambil kita nunggu airnya agak mendidih ya sayang yo. Di sini itu kalau beli gas itu nangis-nangis harganya sayang. Lebih mahal dari di negara Konoha. Banyak kan sayang? Biar aku kasih lihat kalian. Nah, tuh. Aku pakai 1, 2, 3, 4, 5. Aku memang kayak gitu kalau bikin Oke, karena pantriku kecil aku geser jeruknya di sana. Di sini ya. Jadi di Nicaragua itu aku udah bilang ya, kita tuh kalau jual jeruk itu hijau, jeruk nipis hijau, jeruk yang dikonsumsi kayak gini itu hijau. Kita nggak pernah nunggu sampai matang sayang. Makan pisang yo hijau. Selamat datang di Nicaragua, ya kayak gini sayang di Nicaragua. Aku dulu bingung, tapi karena aku udah biasa, aku sudah bingung. Yang aku masih bingung itu bahasanya. Aku sudah 4 tahun di sini, tapi aku orang iso. Kayaknya udah akan mendidih deh. Ini enak banget loh sayang. Jadi jeruk baby ini hanya 2 macam jeruk di halaman Bluefish Nicaragua, jeruk baby sama jeruk mandarin. Udah, nggak ada lagi yang lain. Kalau kita ke ibu kota atau kita ke kota lain, aku yang ingin banget itu ke Rama. Karena di Rama mereka punya nangka. Aku pengen beli, aku pengen bawa pulang ke Bluefish, aku pengen tanam. Dia selesai. Tunggu ya, aku cuci tangan ya. Oke sayang, langsung aja kita masukin semuanya ya. Tadi ini aku nyuci pakai air keran, tapi pas ini air yang terakhir ini aku pakai air sumur ya sayang, jadi ini bersih. Jadi ini airnya bukan air pump.
Nanti kalian pikir mbak kok anaknya kok dikasih air, kok air pam. Enggak sayang, beda, ini air sumur sayang. Ini bukan air pam. Sabar. Aku masih punya sisa seledri. Oke. Enak. Tadinya sebenarnya aku kemarin kan bikin perkedel. Besok kalau aku bikin perkedel lagi ya. Bikin perkedel tapi aku malah lupa masukin masukin seledri. Oh ya. Selesai. Sekarang tuh sayang. Aduh berantakan nih sayang. Ini kan karena tempat tekonya kan kecil, jadi aku pakai 3 sendok makan penuh dulu ya gulanya ya. Nah nanti kalau misalnya sopnya aku kasih gula tapi dikit banget, disubit aja, terus kasih masako ayam. Aku nanti mau beli sayang, mau beli garam, merica hitam dikit ya sayang di supnya. Aduh malah keduanya kan mau tak buang bisa. Kita aduk-aduk sebentar. Yo, nanti kalau kurang yo dicicip lagi. Oke. Nah, sekarang itu tadi semua udah kita masukin. Aku kayak gitu karena aku harus menghemat gas. Yo guys, sekarang kita tunggu sampai supnya matang. Ojo kemana-mana ya sayang ya, tetap di sini sama-sama aku sama Netanya di channel keluarga Walton Piang Jogja yang Nicaragua yo. Jadi ini sup kita. Wah, wis jan tunggu nggih. Jos ini sayang. Nah ini sausage, terus itu makaroninya, ada tomat, ada wortel, ada seledri, ada potato. Tadi udah aku icip, udah pas, ojo asin, ojo kebanyakan juga masako. Oke? Sip pokoknya, perlu dicoba. Yo. Vlog kita ini agak kepotong. Aku baru langsung ke anak wedok. Terus aku tadi ingin nambahin makaroni ke sup kita. Tunggu nggih, aku ambil nggih. Tuh. Ini loh sayang, kelihatan lah. Nah ini makaroninya aku tambahin. Tadi aku rebus, sekarang udah aku campur jadi satu. Dan sekarang supnya sebentar lagi matang yo. Dan saatnya apa? Di keluarga Walton icip-icip. Oke, pokoknya di sini terus sama-sama kita nggih. Saatnya icip-icip. Itu anakku dengerin TV. Aku barusan nyuapin anakku, nggak mau makan sendiri. Nah sekarang yang makan icip-icip mboke. Tuh lihat nggak sayang? Duh, ini mangkokku nggak wis gak? Mangkokku nggak begitu cekung, jadi aku nggak bisa ngeliatin makaroni. Ini makaroni imut. Ini kentangnya. Ada tomat, toh. Sip. Jangan lupa berdoa dulu, berterima kasih sama Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk anakku. Enak nek iki jan. Wah. Jos. Soalnya aku masih punya sambal, aku bikin sambal, tapi aku bikinnya 2 hari yang lalu koyo-koyone 2 hari yang lalu. Aku lapar sekali sayang.
Aduh, aku ditungguin apa kucingku. Aku ditungguin Syami. Memang enak kalau lagi batuk tuh enaknya nganu makan sop. Enak. Seger banget. Terus sekarang di Bluefields baru musim panas, jadi tambah gembrobio. Apa gembrobio sih? Apa sih ini? Bahasa Indonesia ini keringetan. Enak. Di sini aku nggak pernah, jarang aku duduknya di lantai. Soalnya baru nggak enak badan toh. Baru nggak enak badan. Besok kalau aku udah sehat, kita ngevlognya aku duduk di lantai yo. Anak wedok udah selesai makan, wis minum obat sayang. Nah saiki mboke. Yang wis tenan ya, enak tenan ya. Memang aku suka banget. Aku memang suka makaroni dari dulu. Nah, misalnya dulu almarhumah mamaku masak stop ya, pasti aku suka kasih makaroni. Terus boleh dikasih apa ya, misoa, tapi di sini rana misoa. Aku makannya cepet soalnya aku agak kelaparan aku. Semenjak tinggal mungkin itu sayang, jarang banget beli makanan di luar. Ya gue mau beli makanan di luar, gue main beli patty karo beli enchilada. Wah, sambil aku menghabiskan sopku ya, tinggal sedikit ini ya. Kita sekeluarga, keluarga Woten ingin mengucapkan terima kasih untuk pagi ke siang ini nemenin aku masak sop makaroni sosis buat anak itu yang lagi ndak bisa ngomong bicara. Yo wes, matur nuwun, muchas gracias, adios. Terima kasih yo.